Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa milye lazournen Lendi le 22 Zanvye 2024. Dan bilten lapremidi, nou annan Minis pour Ledikasyon ki'n pas kot detrwa lekol bomaten pour larantre nouvo lannen skoler. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, ansanm avek son bann partner dan rezyon Les e Sid Lafrik, i organiz en latelye lo lafason pour konbat blansisaz larzan. Lo dernyen zour en kanpanny sterilizasyon lisyen ek sat ozordi, Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki zefor i kontinyen pour ganny plis veteriner, vi ki napa ase dan pei pour kapab fer bann kanpanny sterilizasyon pli souvan, e nou pou osi vwar bann size ki pe fer aktyalite atraver lemonn. Nou pas lo bann detay sa bilten aprezan. Bann etidyan i retourn lekol apre vakans ki'n ale plis ki en mwan. Lekol primer e segonder Beau Vallon i parmi bann lekol ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ansanm avek son delegasyon in vizite bomaten. Minis in met lanfaz lo tenm pour sa lannen ki Devlop ansanm en lanvironnman lekol pli solider. Enn bann pwen for ki'n fer sorti ler in adres bann etidyan se aret bullying. Ti enportan konman Minis Ledikasyon ozordi bomaten pour mwan, si oule, set the scene dan tou sans, pour bann zanfan, pour bann paran osi, e menm pour bann ansenyan. Pour nou donn zot sa lansman, sa konmansman, pour zot kapab vwar, konnen sa vizyon ki nou pe trase ansanm la pour 2024. Se enportan nou fer sa. Donk, mon'n vin isi, mon'n ganny sans koz avek bann zanfan dan nouvo lekol, mon'n osi ganny sans koz avek bann paran, si oule nou etabli en pti pe lekspektasyon pour 2024. Senpleman, mon anvi dir avek tou dimoun dan kominote ledikasyon, annou devlop ansanm en konteks ledikasyon, en konteks ledikasyon ki vedir laprantisaz e lansennyman pli solider. Akoz ladan, mon anvi ki tou dimoun dan sa ekosistenm i rekonnet zot lafors, i rekonnet zot febles, e zot travay ansanm pour kapab fer bann mervey. E la pour bann zanfan spesifikman dan sa tenm, mon osi pran mon kanpanny. Mon pran sa kanpanny Stop Bullying. Mon anvi ki bann zanfan i aret takin kanmarad. Mon anvi bann zanfan i lekol dan lazwa, dan lape e ansanm dan larmoni. Donk, mwan sa lannen, mon pou met en lafors spesyal lo bullying e mon pou fer sir ki lekol, otan ki posib, i vin en kominote kot nou elimin maksimonm ki nou kapab bullying. 40 partisipan sorti dan plizyer antite gouvernman ki lit kont blansisaz larzan pe partisip dan en latelye 5 zour ki Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in organize. Sa latelye ki'n konmanse ozordi, i pou ale ziska Vandredi, le 26 Zanvye, e se en group expert sorti kot Sekretarya Eastern and Southern Africa Anti-Money Laundering Group ki pe fasilit sa latelye. Chairman Komite Nasyonal ki lit kont blansisaz larzan e finansman terorizm, Patrick Payet, i dir ki pandan sa latelye, sa group partisipan pou ganny nouvo konesans ki pou ed gouvernman pli byen kapab lit kont blansisaz larzan. E en lot lobzektif sa latelye, in dir, se pou ede amelyor stati Sesel lo nivo enternasyonal. I pou kapab ed nou osi letan nou pe fer nou bann next mutual evaluation assessment. Akoz mon dir sa, they will be trained assessors e zot pou kapab advise nou, bann head of institution, be la bann defayans ki ankor egziste, baze lo evolisyon bann FATF recommendation. Parey zot konnen, i annan 40 rekomandasyon FATF, e nou, nou bezwen fer sir ki okenn, letan nou fer nou assessment, the mutual evaluation assessment, nou bezwen comply avek tou le 40. So, sa bann assessors ki la ozordi, zot sorti pour dan bann diferan lenstitisyon gouvernman. So, definitivman pour nou vwar, nou ganny en gran lavantaz akoz zot pou kapab demen asize lo technical working group pour dir, be la, la bann deficiencies ki egziste. E la, la Sesel i bezwen adres sa bann deficiency. E osi, en lot lavantaz ki anmennen, zot pou kapab vin assessors dan larezyon. Parey ozordi, sa bann dimoun ki lo latab, zot sorti from ESAAMLG, zot fer assessors pour bann pei. So, me souvandfwa, ESAAMLG ouswa FATF i demann ou bann staff lenstitisyon gouvernman, par egzanp Sesel, pour anvoy kot zot bann endividi pour zot kapab fer bann assessment dan bann pei. So, nou pou annan en pli gran pool of kandida ki nou kapab anvoye, ki zot kapab ganny sa leksperyans, sa expertise dan bann domenn ki zot annan. So, pour nou, i en privilez ozordi pour nou kapab, sa semenn, pour nou kapab annan sa assessors training. Minis responsab pour lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki zefor i kontinyen pour ganny plis veteriner, vi ki napa ase veteriner dan pei pour kapab fer kanpanny sterilizasyon lisyen pli souvan. In dir sa ozordi lo dernyen zour en kanpanny sterilizasyon lisyen ek sat ki lorganizasyon Be Kind ek en group veteriner sorti Larisi in fer pandan sa dernyen 12 zour. Minis Joubert in dir ki sa lannen menm i kapab annan labours pour letid veteriner Larisi. Enn bann keksoz kle ki nou pe fer, se avek sa lenstitisyon li menm li, ki deza la, nou'n konmans nou bann diskisyon lo ki mannyer nou kapab kree bann sipor pour bann veteriner ki deza la isi lokal. E sa i annan pour fer avek amelyor zot bann, ouswa ekspoz zot avek bann nouvo teknik travay, esanz lenformasyon atraver bann profesyonnel, e sa i bann keksoz ki nou krwar i kapab abouti depi sa lannen menm, e in fini konmanse atraver, par egzanp, Dokter Svetlana ki deza Sesel, pour li kapab vin sa lyen avek bann veteriner lokal pour nou partaz konesans ant bann veteriner etranze ek bann ki Sesel. Lot keksoz ki nou pe fer, se trouv bann fason, ansanm avek lenstitisyon akademik lokal, pour nou atir bann nouvo etidyan pour zwenn sa profesyon. I annan bokou zenn ki'n apros nou, ki'n montre nou sa lentere pour zot anvi zwenn sa profesyon. E nou pou bezwen fer sir ki sa bann zanfan ganny bann opsyon pour zot kapab swiv. E atraver sa lenstitisyon ki la, i annan sa opsyon, akoz se en lenstitisyon ki spesifikman veteriner. Me selman i annan kestyon langaz, ki bezwen aprann en an Ris avan zot konmans zot course, me selman i annan loportinite pour zot zwenn sa lenstitisyon, e nou bezwen zis senpleman fer sir ki tou bann zafer scholarship i an ord. Me si en etidyan i enterese, nou konmans annan bann louvertir aprezan pour nou kapab ofer zot. Lot morso ki nou pe fer, se pour nou aranz konesans teknik nou bann dimoun ki dan minister, dan departman, ki deza pe travay konman bann vet nurse, me selman ki napa kalifikasyon bann vet nurse. Zot apel bann vet technicians, me nou bezwen prezan fer sir ki zot annan sa kalifikasyon dan zot lanmen ki sertifye konmkwa sa dimoun i en vet nurse e i kapab operate okenn landrwa, dan nenport ki klinik, dan nenport ki pei, avek sa kalifikasyon. Pour le moman, nou bann dimoun, zot in ganny, nou bann partner in konfirmen ki bann dimoun ki nou annan zot konpetan zot. Me selman konpetans san en sertifikasyon, i pa toultan dan lavantaz personn. E se la osi ki nou pou termin sa bilten milye lazournen. Kontinyen gard randevou avek Lasal Nouvel pour lezot aktyalite pandan lazournen. Mersi pour swiv e pas en bon apremidi.